Increíble pero cierto. Estas hermanas celebraron el cumpleaños a este perrito. Lo hicieron muy especial, compraron el pan, le pusieron las dos velitas, hasta el gorrito le compraron al perrito. Se sintió tan feliz que comenzó a llorar. Cuando éstas comenzaron a cantarle, estas son las mañanitas que cantaba el rey David a los perritos bonitos. Y en verdad que el perrito no se lo creía. Estaba tan feliz que jamás le habían celebrado su cumpleaños y soltó el llanto. Y tenía una alegría inmensa. Yo les doy 10 de 10 a estas hermanitas por hacer esto a este perrito. ¿Cuánto le das tú?